Pamirsa, sayan tedunnyane kasus COVID-19 ring Denpasar ngwewehin wilangan desa sane ngranjing zona hijau. Saking 43 desa kelurahan sane wenten, kauningin 9 desa sampun ngranjing zona hijau miwah 8 desa kelurahan sane kantun ngranjing zona kuning. Jubir Satgas Percepatan Penanganan COVID-19 Denpasar, Dewa Gede Rai maosang, kahanan becik puniki kawentenan 18 desa kelurahan sane nenten madue kasus aktif. Artosnyane wenten 18 wewidangan sane nguningayang kasus positif. Kawentenan wewidangan zona wilayah ring Denpasar inggih punika ring Denpasar Utara antuk 10 wewidangan zona hijau. Raris asiki wewidangan zona kuning inggih punika dangin Puri Kangin. Majeng Denpasar Barat wenten sia wewidangan zona hijau miwah kalih wewidangan zona kuning. Denpasar Selatan wenten pat wewidangan zona hijau, raris nem wewidangan zona kuning. Asapunika taler, Denpasar Timur wenten 10 wewidangan sane ngranjing zona hijau, tur maning asiki wewidangan zona kuning, inggih punika Kelurahan Sumerta. Raris wewidangan sane nenten madue kasus aktif inggih punika Desa Peguyangan Kangin, Kelurahan Peguyangan, Kelurahan Ubung, Desa Pemecutan Kaja, saha dangin Puri Kauh ring Kecamatan Denpasar Utara. Kecamatan Denpasar Selatan nyangkupin Kelurahan Serangan, Desa Sanur Kaja, miwah Kelurahan Sanur. Asapunika taler ring Kecamatan Denpasar Barat, wenten Kelurahan Pemecutan saha dauh Puri Kangin. Raris ring Kecamatan Denpasar Timur inggih punika Kelurahan Penatih, Desa Penatih Dangin Puri, Desa Kesiman Petilan, Desa Sumerta Kaja, Sumerta Kauh, Kelurahan Dangin Puri, Desa Dangin Puri Kelod, saha Sumerta Kelod. Yadiastun asapunika, nyelehin ring pamargin protokol kesehatan kalaksanayang olih tim Yustisi sayan rajeg kalaksanayang. Santukan samian angga mautsaha antuk nes panglalah miwah klaster-klaster anyar COVID-19 antuk galah selanturnyane. Paiketan dane mapangapti krama mangda setata nganutin becik prokes, mangda kasus nenten sayan nincap. Asmara Putra, Bali Post, nguningayang.